Atandĩthya sokonĩ wa Mũkong'a, ũla wĩ wodi ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩmawetaa kana malelũ kĩsionĩ kĩĩ nĩ mathũku mũno, mailasimĩka kũtũmĩa mang'oi kũkua mĩio yoo mbee wa kĩlomita 30. Aa measya ngalĩ ila itonya kwĩsĩla malelũnĩ aa no maloli oka, ũndũ ũla ũtumĩte thooa wa mĩio ĩla matesaa wambata. Atandĩthya aa yu maimyenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩkĩĩthye malelũ aa nĩmaseũvw'a nĩ kenda ũtandĩthya woo waĩle. Lina Mũsangi na kĩĩo kya atandĩthya ma Mũkong'a. Kũneena na kameme ka atandĩthya aa ma kĩsio kya Mũkong'a wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmaweta kana ta malasimĩkaa kũtũmĩa mang'oi kũkua syĩndũ sya ũtandĩthya kumana na malelũ kĩsionĩ kĩĩ kwĩthĩwa matesĩlĩka nĩ ngalĩ, vala mekũelesya ta matambũkaa mĩendo mĩasa na mang'oi aa makuĩte mĩio ĩĩ ya ũtandĩthya. Nĩkwĩthĩwa mavalava ala twĩ namo vaa, nĩthũkũmaa biasara, na nĩ na wĩa ũla nĩkĩte vaa Ngaanĩ. Kwoou nyie nĩ na wĩa ũyũ myaka kĩndũ 10 ngũthũkũmaa, ĩndĩ mĩio ĩla nguaa nĩkuaa na mang'oi, tũkaumya mũkĩla ũla wa kaunti ĩla ya Embu, tũkaumya wa Kĩambele na tũkaumya wa Ishiara. Kwoou mavalava ala twĩ namo methĩawa me na mathĩna mũno. Tũũtũmĩa mbonda mbonda, ũkwĩthĩa nĩsyatũkarimu mbesa mbingĩ, nĩkwĩthĩwa mavalava ti mateme na mekalie ngongo. Mang'oi ala tũtũmĩaa, tũtũmĩaa kũlatya mĩio na kũu Kĩambele na twalatya mĩio Ishiara kũndũ kwĩna 30 kilometres. Twendete maaũ, tũkinyangĩte na maaũ, na nĩ nzĩa sya nzangili sya mĩlikaliko. Tũndũ twendaa na valavala, nĩ tũnzĩla tũla twatemie, twatema na mang'oi, twatema na moko maitũ, twĩsĩlae kw'o twendete ũlatya mĩio. Kwoou twĩ na mathĩna maingĩ mũno, wethĩa nĩtũũthi na ĩng'oi kĩlomita 30, tũlatĩtye mĩio Kĩambele na kũu Ishiara. Twĩ na mathĩna maingĩ mũno. Atũi ma mota sya bodaboda namo nĩmaelesya kana ta methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kwĩsĩla malelũnĩ aa, vala mota syoo ivikĩĩaa kũthũka kwa mĩtũkĩ kumana na nzĩa ii kũthũka, o vamwe na wodi ĩĩ kwĩthĩwa ĩ ya syĩma mbingĩ. Kũndũ kũũ kwitũ kwĩ thĩna mũno wa lelũ, kwĩ syĩma mbingĩ, ona mũndũ ena ngalĩ yake ĩtũmĩaa mauta maingĩ akũthi o vandũ vakuvĩ. Kĩla tũkũlasya nĩ silikalĩ ya kaunti na vamwe na national government matũtetheesye makwatane kw'oko, matũtetheesye nĩ kenda wĩthĩe matũseũvĩsya lelũ, of which no tũtũnga mũvea nĩkwĩthĩa no maendee. Ĩndĩ nĩtũma request ya oteinĩ kyoo maendee kũtũseũvĩsya lelũ, matwĩmĩe na matinga, matwĩkĩe twalavati na twĩndũ twingĩ kũu tũlũsĩnĩ tũla tũtonya ũseũvw'a ta mĩng'eto na drip, twĩthĩe nĩmatwĩkĩa kĩla ũsĩ nĩ kenda wĩthĩe tũũthĩnĩka mũno. Nũndũ nyie oyu kũvika ovu nĩ na myaka 34. Na nĩ na myaka 13 ndwaĩte motorbike. Kuma ĩla nambĩĩe ũtwaa motorbike 2011. Na nĩkuaa customer aingĩ, nĩkuaa ona iveti syĩ na mathĩna ma kũthũmũa. Na nĩnonaa tũnyamaa mũno ĩvindanĩ yĩla twĩ. Ngalĩ sivikaa kũu nesa nũndũ wa kwĩthĩa ngalĩ ĩla yoka kũu nĩ ta loli, nayo yũvika kũu kwĩthĩa nĩyatũngarimu ĩla mĩio mbesa mbingĩ, nĩkwĩthĩwa yesĩla valavalanĩ nzũku. Yu twĩkũlya county na national government matũlilikane kũu twĩ. Challenge isu twĩ nasyo matũthũkũme, wĩthĩe nĩtwakwata valavala nzeo ĩla ĩtonya kũtũndumu kana ĩtonya ũtũtethya kwĩsĩla nzĩanĩ isu syonthe na kũthũkũma mbiasara sitũ. Kwĩ syana imwe syĩ kũu syĩkwenda kwambĩĩa mbiasara, lakini syambĩĩsya nĩkwĩthĩwa valavala nĩ nzũku mũno, na imwe siitonya. Takwa nĩ mũkũũ, nĩ wa myaka 50, na ingũtonya kũkua mĩio tondũ twakuaa tene. Ĩndĩ syana isu nĩ nini na siitonya kũkua mĩio na mang'oi ũndũ tũũkua, na syambĩĩsya mbiasara syoo. Kwoou tũkatemewa mavalavala na malelũ maseũva kĩla ngalĩko, tũkoona mĩio twaetewe mĩio kũu, mambiasara itwavaitĩka, na ala angĩ ma mbondambonda imavaitĩka, na ala mena ngalĩ namo imavaitĩka, wĩthĩa e ũndũ mũseo mũno. Nĩmongela kũweta kana kĩlomita 30 ila siũtemawa kĩla wodinĩ nthĩnĩ wa mwaka wa serikali mũthelu ta itaneevika kũndũ kwingĩ wodinĩ ĩĩ. Mokũlya serikali ĩĩ ungu wa mũvĩa wa malelũ ĩkĩĩthye kana kĩlomita sya malelũ ila ikavikĩĩa kũtemwa nĩsyongelangwa no kenda kwaĩlangya ũkui. Kĩla nĩ ũtonyi witũ kana wendi witũ, andũ asu ma kaunti kana vamwe na national government makwatana kw'oko, nĩnĩsĩ mena ũtonyi no matũseũvĩsye lelũ no kĩla nĩtwatetheka. Ta twasita Mumonĩ yonthe, itũkuo kũla kũngĩ kũnengwe 30 kilometers syũngĩlendwa nĩ matingo ano manini. But Mumonĩ nĩ nene. Ta kũu kwitũ Mũkong'a twanengwe 30 kilometers twangĩlendwa, ona wĩthĩa ĩtathi vandũ. Tũtũve kũu kwitũ, nĩkwĩthĩwa 30 kilometers isu sivikaa kũu kwitũ na twĩesa ũsyona, siũyaa na kũu na ithelelaa na kũu. Ũguo tũkũlya Ngavana Malombe atũlilikane kũu kwitũ Mumonĩ. Mũkong'a location, atũlilikane mũno, na wĩthĩe nĩtwakwata mavalavala kana 30 kilometers wĩthĩe kyatũvikĩa kũu kwitũ. Tũtemewe malelũ nĩkwĩthwa nĩmathũkie, drift nĩsyambĩĩte, lakini tũkalavati mbato twĩona mathĩna, ngalĩ nĩsyona mathĩna mũno kwĩsĩla kũu nzĩanĩ isu. Ene nzĩ aa nĩmongela kũweta kana kumana na kwĩthĩwa malelũ aa matesĩlĩka kĩsionĩ kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩtiĩtwe mũno kĩ maendeeo, makũlya ngavana wa kaũnti ĩĩ Julius Makau Malombe avikie kũĩkĩĩthya kana malelũ nĩmaseũvw'a kĩsionĩ kĩĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũkong'a wodinĩ ya Mumonĩ Mwingi ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.